Hi, is Misha Dervla, is imra rugby méle cuaig amún, tá míad chun roint skillan a rugby a clachta. Inú tá míad chun díriúisteach ar an pop-pass. Bhfuil sé réig? Solí ana méid éonach líocht tá sé Harbheith tábhachtach taobh suas. Ar aigling. Úsáidtear an pas seo nuair atá duine ag an congurt duit. Is pas éadrom glór agus caithfar é chur suas san air. Cosúla seo. Sibh, and is tá skill nua going le tuairtling ar an borc.